Hola, yo soy la maestra Sandra y el día de hoy vamos a jugar a los sonidos de las vocales. ¿Cómo lo voy a hacer? ¿Se acuerdan que en tiempo pasado habíamos hecho un juego numérico? Pues lo voy a reutilizar. ¿Cómo lo voy a reutilizar? Le vamos a poner diurex a los números porque luego también nos vamos a ocupar. Ya que tengan diurex nuestros números, vamos a buscar vocales. Yo tenía vocales recortadas. Vean mis vocales recortadas. Yo las encontré. Pero podemos ocupar revistas, podemos ocupar periódicos, podemos ocupar publicidad. ¿Qué voy a hacer? La voy a recortar de modo que me quede de forma cuadrada. Ya que tengo mis vocales, les voy a pegar diurex. Vamos a revolver las vocales. Vean, vamos a revolver nuestras vocales, las vamos a hacer. Ya tiene diurex esto, así que al momento de que yo le pegue mi diurex de la vocal, pueda volverlo a reutilizar si yo lo despego. ¿Ya vieron? Pueda volver a jugar con los números. Vamos a pegar todas nuestras vocales de diferentes formas. Pueden ser las minúsculas, las mayúsculas, arriba, abajo, revueltos, todas nuestras vocales. Vamos a revolverlas todas. Yo las voy a hacer así rapidito para que no se nos acabe el tiempo, pero ustedes los van a pegar. Ahora bien, ¿qué más voy a necesitar? Voy a necesitar papel, un poquito de papel. ¿Por qué? Porque voy a hacer bolitas de papel. El día de hoy no me traje mis pompones y entonces vamos a hacer bolitas de papel. ¿Para qué? Fíjense bien. Voy a aventar mi bolita de papel y la voy a aventar, a ver, ay, tiene que caer adentro de uno. ¡Ya cayó! Adentro de la U. U de uva. U de uva. Entonces en mi cuaderno voy a registrar. Mi vocal es la U y la U va a ser de uva. Una uva, acabo de dibujar. Vean, U de uva. Ajá. Vamos a aventar otra bolita. A ver si tenemos suerte. ¿Listos? Ay, no hay tanta suerte. Ah, le atiné a la A. A. Pero fíjense la A mayúscula, ¿eh? La A mayúscula. A de Alejandro. A de Alejandro. Vamos a dibujar la cara de Alejandro. Tiene su cabello chino Alejandro, sus orejas. A de Alejandro. Y así vamos a estar tirando y a ir graficando. Y cuando nosotros ya terminemos, podemos volver a hacer los números o podemos trabajar con las vocales. Y eso sería todo el día de hoy. Hasta luego.